Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi wananya maislamu ya Komori, kwezi wadzadze hangu, kwezi wababa hangu, ntsohusana salamu ndo nimreyaoni eyahowa yo usiku wa leo inu. Unono na maesha mema ndo nimburishiriyaoni haina mdru islamu ulo harumwa ze ntsa na ntsa za ulemengu. Haizo kwezi maislamu ya Komori, heni mbapvi nu mlio, tsi hapvanu usiku wa leo kwezi, ili idje rambe mbapvi ze habari zahe mwananyasi Djibril, hezo ndrongoo ikao ndo zilo harumwa Facebook, ngamina mifumo miraru pvanu, ngazihaono hano siha, ha wakati ikao haina mdru islamu, kapvatsi mwanadamu islamu utsina poto, wala kapvatsi mwanadamu islamu utsuhilwa, wala kapvatsi mwanadamu islamu utsina shaka. Mwanama Zudin Marshal, bahati ndjema ngamubushiriyo. Mamuniri ngamubushiriyo opvanu uliyo, insha Allahu Taala. Haizo tsi hapvanu kwezi bwana mama Islam, reka ndo wazee, reka ndo wadzadze hangu, reka nde lebiala hangu, reka ndo wanashe wangu, reka ndo wana hangu, ili nirongowe mbapvi ze habari za fundi Djibril. Hukaya fundi watru Djibril, ritsiduwaze ze ndjema zahahe, uka riono ndrongoo zindji zaka surtout ndo harumwa Europe inu, mwanamshe mkomori hali yakavudjibaliya, grâce ya fundi Djibril, wakati ikao ndo yandjiya harumwa ze ntsa zinu, yandjiya harumwa Europe, ngaronao mwanamshe mkomori, uka apvaha waona mwanamshe mkomori, ngono ka ola mwanamshe islamu. Donc, wandru kwadobaya izo wandru waona nizo wandru wakanazo, wandru utsoamba za kweli. Ritsiduwaze mwananyasi Djibril, ukaya ngufanyo ndrongoo zindji, nguwaho misihiri, ngusaidiyo zirewe, ngusaidiyo wandru wende wafanye malalao harumwa ze lopitali, ngusaidiyo hena mbano ndrongoo yontsi piya, piya, piya ya ndjema, yaifanyayo maislamu ya Komori. Idja harumwa wadzadze hatru no wanashe hatru, ngwamumbisao. Leo kwezi, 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 e affaire ya fundi watru Djibril, tsidjoandza kwezi, si wandru rilo harumwa ze Facebook, rimwakize wono mlapviza, rirense affaire yinu, ike ngiyo yaho wenyi ze mali zinu na Mnyezi Mungu. Ritsiduwaze hukaya fundi Djibril, kapvatsi mndru utsina panda. Djapvo ko ngamwesheleo shantori tsu wo Mkombani, sha Mnyezi Mungu namrehemu ndo Hasani, yafa wakati wahe corona Sarcelles, hamba ukaya ndi, kapvatsi utsina panda, ro dingoni ro usoni. Henu djole djimbo ilo nalitimizi. Wo mwananyasi mze wahatru yafariki Sarcelles, wakati wahe corona, ye Mkombani yawashili. Yadoheza madjimbo ya politiki. Bahi haizo kwezi, narike radhi, mwanama Ahmad Arazila, bahati ndjema ngamubushiriyo. Bahi narike radhi, e affaire ya fundi watru Djibril, rirentsize owenyi ze mali, wambe ze ndrongoo zinu. Ba kapvatsi mndru utsuilwa hunu duniani, kapvatsi mndru utsina panda oharumwa ze ndrongoo zahahe. Ntsuone mndru utsuilwa hunu duniani. Ntsuone mndru utsina mbashaka hunu duniani. Bahi tsidjoandza kwezi, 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 watukufu. E affaire ya mfundi watru Djibril, rirentsize owenyi ze mali zinu, eka zo kole, eka zo ndrabo, rirentsize zo, ra wenyi zo, ra Mnyezi Mungu, yahukumu ze ndrongoo zinu. Ba ritsiduwaze ze ndjema za fundi Djibril. Ritsiduwaze ze ndjema za Djibril. Wanashe hatru wa Komori waka hunu, ro walo hundru walo Komori, waka hwenda hawazi, waka hwenda hawazi, grâce ya fundi Djibril, nge fundi Musa yadjaka mwingariya. Sha rika Madjimaleni, ntsu amba na batika uona, oharumwa Europe hunu Paris pvanu. Hale ko mndru yaka urambwa Mkomori. He hali yaka uvaya, ni hali yaka udjibaliya. Apva inu, bismillahi, mashallah. Mwenyezi Mungu nawazidishe wanashe hatru, no wadzadze hatru hali wapvao. Kutsurambwa uka ola, ngo furikola muhindi, he hali mwanamshe Mkomori apva adjibaliyao. He hali Mkomori apva adjibaliyao. Apva ngodo furahidja waka hono mwanamshe Mkomori. Nge umarengweni au ngondo ndziani. He hali yadjibao, ni hali yapvahao. Na hale, mndru kadjaka urambwa mwanamshe Mkomori, waka uvaa kiloti, waka uhenda n'importe quoi. Ahi, ewe, ewe, ya Mkomori, ya Mkomori, si duwaza haraka. Enga riduwaza oze ndjema Djibril yadzifanyao. Yenu lo mwade, ya mbeshe. Eni yamenye nyumba, he sikloni, yapvehe msaada. Yafanya misihiri. Ya haina mbano ngo Djibril. Karirantsi zinu. Baba kapvatsi mndru tsina panda. Kapvatsi mndru tsuilwa. Ya mferi ya mfundi wa Tur Djibril, rirantsi zo wenyize mali zinu. Wadwenda nizo. Mi mtsudjuwa mangapvi nda, mi mtsudjuwa wakati yaka uwanika ze mali, ya mtsudjuwa wakati wenyize mali zinu, waka unika fundi Djibril, na tsuka apvo, na lawe ya mferi inu. Eya mdjuwa ka uhani yambe Djibril no ngondi, no ndjeka apvo wakati yaka unikwa ze mali. Yaweka seba ndrongo za fundi Djibril si mlapviza, apvo mundro madhambi mahuu, mahuu, mahuu. Oka ndjeka yapvo, wakati yaka hwanisa ze mali zinu yanikiwazo. Owadzadze wawo, baba wawo, kwadjari mpara. Ye pourquoi ni hao Facebook. Nirenge fundi Djibril, we mshamfu, we mwidzi, we djau. Wangapvo walio na milliard. Yapvo walio na milliard. Wandru wadaza. Kaitsondja Facebook. Sha pvanu Mkomori, ihalaliyo, rendo angalia, ehama mndru mdzadze, hwengo mndru mme. We, ehama mndru mdzadze, hwengo mndru mme. Oka, ye ukadje. Eka lelo, hulole mwanamshe ola ngasina maha 10 huma, wandra maha 30, ba heka kutsumwandza, wetsu amba kadja paro nifanya mbano ngoyo. Ye mndru mme ola kadja paro nifanya mbano ngoyo, rangwalo dahoni hunu. Na wala ngwanda wena maha 30, uhonda 40. Sha le wavundzu sutu, le wana mbwa mdumu, ye mdzadze mndru mme ola tsumwandza ba, kadja paro nifanya mbano ngoyo. Yo nde hali ilo, nanyi na fundi Djibril. Fundi Djibril, ngufanyo misaada yahahe, nguundo, ngusaidiyo wandru. Sha lelo pvwambwa nguilwa, hena mndru, ola mndru wa shonga, ola mndru djau, karirantsi onyize mali wado mlapviza. Mi tsudjuwa mangapvi nda apvo na tsuka apvo wakati heze mali zinu. Pvo yaka uniko wandru wanu waka humnika. Yenga mlapvizo fundi Djibril nambe. Yende pvo ndjo kahundra ndrongo ndi. Rarantsi onyize mali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ya hukumu fundi Djibril. Baba mdjonda madhambi. Wandru wahuka pvapvo. Nyi wanama ika ngwamhao Facebook, mwerenga fundi watru Djibril. Ha? Baba, kapvatsi mndru tsina panda, kapvatsi mndru tsina kosa. Kapvatsi mndru tsina madhambi. Eka ngasina ndrongoyo, bo Mkomori, uhoya pvo, wamba, waritawala, waloze mali zahatru. Na nde daulelo yapvo. Ewo ngwalo miliari nga, hena mwezi. Ewo ngwalo miliari nga, hena mwezi. Wandru walo harumwa daula ya Komori. Ngwalo mali na milioni na milioni. Ehe, enga mwafanyao. Ha? Mwalapviza hata no kwa tsurantsi. Leo mfundi Djibril, ngufanyo nizo fanya, ngusomeso dini, onasha hatru, wadzadze hatru, waka hule ne dini. Apva Mwenyezi Mungu hainda wa pa mfundi Djibril, ngwambo eza kweli, emana tsi nda wala wamba wasoma, tsi ngosoma, djaka ila djau, Bismillahir Rahmanir, sha mfundi Djibril, ngusomo, yerudi tafsiri mana yahe bismillah. Mana bismillah ndi, ndrongo fulani. Rarantsi, leo fundi Djibril hamba uka nguilo, rarantsi, E mirongo inu yabaki no wenyi ze mali. Rarantsi hola pvisa fundi watru Djibril. Mimi mi tsi lo mwishiya, no mtsu myenga, holiho, osila mudzubu, holiho ndi hali nakahona, wanashe hatru hali wakavaya. Tsidjipvwa ndrondrondro mo fundi Djibril ya hadja, yaonesa we hali yahe dini, ni hali yo mwisho wa mwanadamu, e hali yadjoka uka kaburini, ni hali yadjoka uka mbepvoni, ni hali yadjoka uka mroni. Kweli, ina mba shaka, kapvatsi mndru tsina shaka. Ba ika idarasa hahe swamba mna ndrongoo wa mndru mzade, wandru watsehe, djabu ka yo rendi hala modi. E misiri ya Komori, henu mfanyiso darasa, nguswamba ndrongoo za twabiya mbi, apvo tsi Djibril wa yeshe. O handze darasa he do dungwa, ngutsoenda amba mna ndrongoo yo, fundi watru, fundi Ali Hadji, bahe ngutsoenda amba ndrongoo za siasa, hamelandje na ndrongoo za mndru mzade, wandru watsehe. Apvo tsi fundi Djibril basi. Bahi kamratsi kwezi. Baba kapvatsi mndru tsina panda. Ho dingoni no usoni. Rangaliya. Rangaliye haki. Waka Mkomori, mndru kadjishandzao. Ye humrendo nayi, wonde ndo wakonda ina. She humrendo ndro, ye hamba waka ula tsi mwanadamu. Bahi zo fundi Djibril yazambao, nizo ambao, nizo somesao. Ngusoni hoka lelo etsi mwanadamu, etsi mndru wa hindru. Kamwangaliya, e sirikali ya Komori waritawaliya, e miliyari, ne miliyari, ne miliyari, wailao. Mwanama, aha, yala harumwa le djidji la Mnungu Baraka. Unono hayiri, ngamubushiriyo, insha Allahu Taala. Rangaliya, o waritawaliya waloze mali zahatru, wafunga o wananyasi, pvatsina haki, pvatso lopitali, pvatso mwenje, ha? Pvatso pare, iso piya kamtsuona, kamtsina mba ndrongoo yotso hamba Facebook, ekatsi leza Djibril. Pvanu ntsu mdéfendre, sha mtso défendre, hemba pvi nionao nizo naona. Ba ngami pari pvanu, tsione hali mwanamshe Mkomori yaka udjibaliya. No rengo Djibril handjiya, apvo ngo subutu wambe uka ule mwanamshe Mkomori. Na haleka ono mwanamshe Mkomori, wo utawa, wambe uka wa ule tsi mwa hatru, ule tsi Mkomori. Sha pvo ngo subutu wambe, ule Mkomori. Ihali udjibaliyao, ihali mwanamshe Mkomori adjibaliyao. Karirantsi izo, baba kapvatsi mndru tsina panda. Ha? Kapvatsi mndru tsuilwa. Mwambe zahe sirikali ya Komori, ihali ya izaganyao miliyari na miliyari wo mndru mdzima. Ehe. Inga rifanyao, inga rirendao. Karitsi lezo hamba. Wandru wamba habari ya taa zahe sirikali, ne raisi uri yaritawala apvo, wandru wamba kwatsina zo hamba, wandru wapvusha za Djibril. Mwanama mtukufu, John John wa Baraka, ngamubushiriyo bahati ndjema hayiri, eni sa mtsamba mdjo nuone, sha ngodjuo. Monsieur, on peut passer dans votre live. Oh, viens. Viens. Hein? Ngodjuo zihali. Wanu, ndo wanama ngweshiyao. Ndo wana hangu. Les mecs, hein. Oh, oui, oui. Je parle en comorien là. Ah ouais. Oui, oui, oui. Merci. Merci, de rien. Ha, ngodjo bo John John wa Baraka. Unono hayiri ngamubushiriyo, rawe Ramadhani haho, insha Allahu Taala. Bahi kwezi mwa Komori, narirentsi ezahe mwananyasi Djibril. Kapvatsi mndru tsuilwa, kapvatsi mndru utsina panda ho dingoni no usoni. Ha? Rirentsi owenyi ze mali, na Mnyezi Mungu wadwenda nizo. Inga mdjo ka uhamba na lapvize Djibril ukaye mwidzi dje. Ndjaka yapvo. Ndjaparo shahidi. Sha pvo mtso lwenu nde madhambi ya bure, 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 bure. Djibril, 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 Djibril. Na kumbe apvo ngapvo walo miliyari na miliyari. Waritawaliya, waloze mali za daula. Sha we mndru mdzima yala mali ya wandru 10, wandru wararu. Ha? Izo kazidja honda zihwi madjana. Rimrengela tasi. Karindo naye, numlapviza. Pvanu ndo aza izo Djibril yafanyao. Kapvatsi mndru tsuilwa hunu duniani. Kapvatsi mndru tsina panda ho dingoni no usoni. Ha? Kamrantsi wandru huka pvapvo kwezi. Kamrantsi wandru mwanama Ali Taufik. Bahati ndjema, mon président. Ngamubushiriyo unono hayiri, insha Allahu Taala. Kamrantsi ze ndrongoo zinu bo Mkomori. Bo Mkomori. Bo Mkomori. Baba sudwa zaraka, tsi hwamba nuka nyi wa Komori, nyi hama mndru mzade, utsandze mndru mmahahe. E mndru mmaha ye mndru katsumwandza, na pvala mndru laga sina maha mitsanu, maha 10, maha 100, sha usiku yadjoka avundzu nyongo, hamenyele sutu, awana mbo mdumu. Ye mndru aherewa, ola kadja paro nifanya mba ndrongo hunu duniani, hatsonilola nge pvala basi. Nge pvala kadja paro nirende mba ndrongo yo, kadja paro tsonipva mba ndru na hala, kadja paro, shila shonga, e maha 10, maha 20, e nge tsi hindru. Hudjoka naye, hudjoka naye. Bahi yo nde hali le Mkomori. Djibrili hafanya ndrongo hata hasaidiye zirewe, hasaidiye wakoza, hahundru misihiri, hasaidiye wandru waremwa ne sikloni, hawasha ze nyumba, sha leo wamba nguyilo, Djibrili tsi mwanadamu, Djibrili ye mwidzi, Djibrili ye djau. Ewe, kamrantsi ze ndrongo zinu. Bo kamrantsi ze ndrongo zi mbaba ntsi malahadi. Zi malahadi bo Mkomori. Mkomori ye udjibwa ne zembi. Ezo zi publié ndo, ndo, ndo. Sha ngamwonao, kaenda fanya mba ndrongo hasaidiya mndru masikini, awenda hafanya misihiri, kudja paro na Mkomori yamvumiza apvo. Ba Djibril mndru mwema ba, hasaidiya mndru fulani wende wa pvono. Djibril nda waha misihiri, Djibril nda saidiya shere oshila. Sha leo wamba uka nguyilwa, hatsoka zwa kifweni wakati ngutsorengwa norengwa. Djibril, Djibril wa mwidzi, Djibril rantsi zeka. Izo zimhusuni nda. Mkomori handza problème. Mkomori handza baya. Kweli Mkomori handza ndrongo mbi. Kadja paro vumiza ndrongo ndjema. Heni baba mbalo ndrongo mbi, izo nizo zitinyao. Enge ngasina mifumo miraru. Djibril, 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 Djibril arende djau, Djibril ye mwidzi. Apva mduwaze hali. Mwanamshe Mkomori yaka uyeshi. Rowalo hunu, rowalo Komori. Ha? E mndru kangalaze problème alo nizo ho malahoni. Yangaleze famille. Yangaleze hene ne mdrumshe. Sha iza ni una Djibril. No wa mwiyawo. Izo zimhusuni nda. Kamrantsi o ya djifudhi Djibril wa ndo zamba. Sha mi mashuhuli ngamdjokao hamba Djibril ye mwidzi ho kendi. Hani bendri. Apvo mtsonda dhambi. Eka tsi lapviza mfundi Djibril, ndapvo ndjoka hundra ndrongo ndri. Eka tsi mlapviza, apvo nde kinyume. Apvo ngamuhezo, muhezo hadju, handjema. Hoka ngani mvumizo, hoka Djibril, Djibril. Watso humdjuwa apvo, eka urongowa apvo ngomdjuwa wakati uwo. Sha karirantsi owe yao Djibril, wadoza meza ndrongo zinu. Baba ni Mkomori, mkadjisho andzao. Mkomori ye djibwa ne zembi, sha eka djibwa ne ze ndjema. Risidwa ze ndrongo za Djibril arifanyazo. Ba kapvatsi mndru tsina panda, hosoni no dingoni, kapvatsi mndru tsuilwa, rangaliye walo ze mali za daula. Wangamizo e Komori kamili walo milioni na miliari, oharumwa e masiwa Komori, hena mwezi. Mwarantsi, ba mriba zo hali sha mrike biha sana. Mriba zo hali sha mrike biha sana, bo Mkomori. Baho wadzadze hatru, wa baraka, we mila mfundi Djibril, na mtsisaze ba Mnyezi Mngu nde djo mlipva nindro. Mnyezi Mngu nde djo mlipva nindro, mtsi décourager, ba yo ndo Mnyezi Mngu yamnikani niyo. Yo ndo Mnyezi Mngu yamnikani niyo. Ndapvo ko mi tsu saida fundi Djibril, sha mtso hambe haki. Mriba zo hali, sha mrike biha sana. Djibril mndru amnika don. Yo sailimisha wa Komori. Yo sailimisha wa Komori, surtout ndo wadzadze hatru, ndo wanashe hatru. E hali wakana, e hali waliyo. Na mrentsi ze ndrongo zi bo Mkomori. Baba si ndo za raka. He? Kamrantsi wandru huka pvapvo. Kamrantsi wandru huka pvapvo. Sosa legiri, sosa mndru wa dini, mndru asome dini, yambe iza kweli, bari le ungu yinu, wandru watso, mndru azeze ndrongo yazifanya, wandru huka pvapvo. Mwambe za djamsa mizani yapvo. Ndeno wamzingiza walo ze mali za hanyu. Ha? Mndru azo ka sirikali lo mnge lo miliari za daula kamili. Djibril abo kangu ilo na wandru 10 wandru 20, yo kadja hundra miliari. Ha? Ntsuka djumotso ma Djibril, Djibril. Ibe no ngamwandzao ndrongo ndri bo Mkomori. E mwana wola, haka hwenda hule, hendo enda dingoni mwa Usilamu. Leo pvapvula da ika lidja limtukuza limheza pvo dju, nge mndru isilamu. He leo ngamtsuko djo mrema. Kamratsi ze ndrongo zinu bo Mkomori. Kamratsi ze ndrongo zinu bo Mkomori. Ba pvanu mla Hasani bo Mkomori. Pvanu mla Hasana. Ze ndrongo Djibril yazifanya. Eka ngu ilo mwarantso wenye affaire inu wadwenda niyo na Mnyezi Mungu. Ye ngu heya bo mlapviza ho kendi. Ende pvo djo kahundra ndrongo ndi. Apvo ngo ndo maaswi, omndru tsi ngo lapviza fundi Djibril. Bure. Mi tsu msaidiya mana mi tsi ndo mwishiliya. Sha mi ndo isha mbapvi wana ndrongo wahahe. Djapvo kweka ndo amba na ndrongo wa kinduzade. Iyo apvahe sore ndeha modi, e wandru wasomesao darasa Komori, hena mndru kutsuamba twabiya mbi. Itso, hena mndru kutsuamba twabiya mbi, handza ndo shilwa daima. Tsi fundi Djibril waye she. Wo fundi Djibril ngudjamba mna ndrongo yo, sha ngudjo pvenweza kweli, kweli, kweli. Za ummati Muhammad, e hali udjo ka uyenshi, ne utsaho e mbepvo, ne utsaho ele, o mndro wa jahannama. Yambe hali mndru adjo ka uka kaburini, yambe hali mndru adjo ka uzisiwa, yambe ze swifa za mtrume, yambe ze swifa zahe malaika, yambe haina ndrongo yetso zamba. Leo ngamduwaza bo Mkomori. Karantsi affaire inu, rantsi zo wenyi ze mali zinu, na Mnyezi Mungu. Yewe hindri. Ha? Ndapvo djo kahundra ndrongo ndireke ule wo hapvanu, ulapviza fundi waho. Inde pvo djo kahundra ndrongo ndi. Usishikiriye ze ndrongo yazifanya, e mwanamshe Mkomori yendo enda hule. Apvaha ngo subutu upvenu hamba uka mwanamshe Mkomori. Ule mwanamshe hangu. Ba eka humone hali ya djibaliya, usubutu amba ule nde mwanamshe hangu Mkomori. Na pvala hale ka avec culotte, awa pvanayi, wo utsatsa, ule tsi bo la mi tsi mdji. Bahi bo Mkomori, kuka radhi, kuka radhi. Zamzam baye, bahati ndjema ngamubushiriyo, insha Allahu Taala. Na msane, bo Zamzam, mwanamshe hangu upartage he video yinu, ndewe na Yusuf Mumin, heni mbapvanu ikao ndo mliyo, wandru wahukana baraka. Mpartage video yinu, wandru weshiye, wandru wahukana baraka. Malumi Bakari, bahati ndjema. Iyo nde hali ya Mkomori. Nde hali watsu amba iyo. Mkomori nde mana amba uka Comorien connaît rien. Comorien connaît rien. Kwatsu amba za habari za he Komori hali li. Mwanamshe harendeha mwanamme. Mwanamme harendeha mwanamshe. Wandru wamenyeha piya. Kapvatsi mbapvanu nge ikao ngodjo ka woyi Mkomori, wotsi Mkomori. Ha, izo piya kwatsu zamba. Sha leo dje bo Djibril ye ilo aho. Na rentsi affaire inu, yakenda inu wenyi wa mwiyawo, na Mnyezi Mungu. Sha kuho pvanu lapviza Djibril, inde pvo djo kahundra ndrongo ndi. Apvo nde kinyume ngo ndo maaswi. Mimi, ntsu lapviza fundi Djibril, wala ntsu tswadiya sha mtsu ambe haki, ukaye mndru isilamu, usomese Kur'ani, ha, ya, atsongezo na sha twaba, usubutu ambe ule mwanamshe Mkomori, ya, wadzadze hatru, apva wadjoka, usilamu nguwo, ufano kana moyo, ndo pvanu défendre Djibril, wala heze djaba ikao ndo yazifanya, yazifanyao, ro wala wasome Kur'ani ndro, wala ngu wasaido fedha, wala ngu wasaido magari, wala ngu undo ze nyumba, wala misihiri, wala ngu wapva hizo. Leo, bo Mkomori ngodwazo hizo. Ye Mkomori, we mlahadi bo Mkomori. We Mkomori, apvo ngo ndo maaswi. Kuka radhi, ba kapvatsi mndru tsu ilwa. Mwangaliye daula Komori hali walo miliari. Wa mzinga manyanyi mtsodjo nga mamba wodje. Mwanama Said Ibrahima. Karadhi mwana bweza kweli. Rarantsi fundi Djibril, ndewe no wenyi ze mali na Mnyezi Mungu wa mhukumu. Wenyi ze mali. Mi mashuhuli tso hapva ntsirenge fundi Djibril. Tsidjo ze ndjema zifanya zontsi. Yazifanyao harumwa emidji ya hatru. Ne misihiri yafanyao, ne misaada yasaidiyao, yatsawo na hatru djitihadi, wasome Kur'ani wonike zikado. Wandru wahuka pvapvo. Na ilamba uka Mkomori, Komori connaît rien. Ba kapvatsi mndru tsu ilwa. Kapvatsi mndru tsu ilwa. Ha? Sha mbabu hanu walo ne sirikali wapvo walo zi miliari ya ina mwezi, kamtsudjo nga mambo ya udje, apva Djibril, wa ilo yo tsi ndro ya honda zihwi 500. Djibril, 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 Djibril we mwidzi. Ewe, ewe, ewe. Kamrantsi wandru wahuka pvapvo. Kamrantsi wandru wahuka pvapvo. Raone hali wanashe hatru wakaya. Ni hali waliyo. Ni hali wadjibao. Ha? Raona baba rika, waka hule. Risidwaza usilamu hali, raululiwa apvaha. No grâce ya Djibril. Nyi udwaza raka bo Mkomori. Nyi udwaza raka bo Mkomori. Mkomori, wa udwaza raka. Wa udjipvwa neze mbi sha kudja paro djipvwa ni ndjema. Kudja poresha ndrongo zi Djibril yazifanya pvanu, yazifanya zema, mwamtola ze publicité. Sha leo pvo yambo kwa nguilwa, hena mndru. Haya, Djibril nguilwa, Djibril nguilwa. Epvo ambo elwao, wakahumpatsa, ukaya pvo. Ha? Wopara. Ha? E udwaza ze ndjema zifanyao. Bo mwanama. Ha? Usingodjo hapvo tsongera nga Djibril. Abasi haisa marahaba mendji ngambushiro unono hairi. Usoro djikapvo tsorenga fundi Djibril. Bure, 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 bure. Udwaza ze ndjema zifanyao. Ro masiwani, ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Maore pia. Ha? Sha tsi zamba uka Mkomori, hama mndru mzade muyi. Leo pvo yatswandze mndru hahe, yetswambe mndru mewe kadja paro nifanya mba ndrongo. Na pvala ngawene maha djana pvala, sha leo pvo unambwa mdumu, unambwa ishano, unambwa lesutu, awe mba patike djahe ya lelo. Oh, mndru mewe mndru ashonga, kadja paro nifanya mba ndrongo, nge pvanu kutsola bure, nulala bure, ha, akari ende zahe, keri pvo ende zahe, laka ndjaka muna faida. Au ndo kiri uke naye, maha na maha hata uze naye, maha na maha ulale ndawe naye, lelo pvo yatunde mba pati ngotsodjo mdumiza, wambe kadja paro ula hindru. Ye mwanamshe, ye mwanamshe, ufano kana mo, ze ndjema zaho ne ze mbi zaho ndawe ne mndrume, ngodjo ziswa zo kaburini, ngodjo ziswa zo madusu ya kiyama, bahi bo fundi Djibril. Makini nekaye, makini nekaye. Ba Mwenyezi Mungu yetsi pahala masaha. Ze ndjema uzifanyao, ne ze ndjema wazirenda. Hosoni mwe zirewe, hosoni mwe ze nyumba, wapvulwa ze nyumba, hosoni mwe misihiri. Ngazidjo udayi, zupvoshele bo fundi Djibril. Mi kutsundjuwa, kutsunidjuwa. Wala mi ntsudjuwa. Sha we mndru isilamu, rala harumwa kote ndzima. Ha? Rila kote ndzima. Mana ule washili, wangu tsila mbeni ya mahame. Ha? Esimu ya, o, mamba, shayehwa, mmadi shayehwa, shahe esimu ya Djibril, o fundi, mi paro mashuhuri Muhammad hatru mbeni. Lazima nebe za kweli. Lazima nebe za kweli ba, mriba zo hali, mrike bi hasana. Yapvo hata mpaka ndapvo, heni yakamnishile mna video uwo, na sani ya mpartage. Ba tsambe za kweli, tsambe za kweli, uke ya affaire ya Djibril, na rinentsi zo wamba wampatsa, wamnike mapesa, na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu azihukumu. Sha, ritsi hepvo hari, rindja pvo hari pvanu, rilapvisa fundi Djibril bure, ba pvo mndru maaswi, yapvo hata mpaka ndapvo, hena mndru djwamba uka, tsiyo irongowa nayi, ngamtsaho swamaha, ba kapvatsi mwanadamu utsukosa, hena mndru djwamba tsimlapviza, ngamtsaho swamaha, ba iyo tsi twabiya hangu, sha ntsoka hamba, e haki, uka Mkomori, connaît rien. Komori kadja paro djipvwa ni ndjema. E djipvwa ne zembi. Kadja paro na mndru ahe pvanu ya swifu fundi Djibril, ezi ndjema zahahe. Sha leo pvo yamba uka harenga nu mapesa, hena mndru, Djibril, Djibril, Djibril hebi, Djibril, ewe Mkomori. Ye Mkomori, umhadazi, wa udjipvwa ne zembi sha kudja paro djipvwa ne ze ndjema. Za mfundi Djibril, lole hali mwanamshe hatru yakahundra nayi, wontsi dju pvanu Europe. Lole hali osile mulo apvaha, no grâce ya mfundi Djibril. Lole ya sherewe shaho wakani shondani. Apvaha sherewe shaho shipvono apvo ngotsamba Djibril etsi hindru. Ye mwanadamu e. Ufano kana mo. Zanu ngo wankazwa Djibril no mlapviza. Wadjo zundra kaburini. Kuba, kuzirantsi. Onyize mali na Mwenyezi Mungu. Ne mitrume wahukumu Djibril, eka zo kole, eka zo ndrabo. Ba kudja ka shahidi. Kudja paro shahidi wakati ze mali zo za kaula iya. Wado swifu ze ndjema za Djibril. Yapvo hata mpaka ndapvo, mwanama Saidi Mumini, nganimbushironi bahati ndjema hairi. Mwanama Saidi Saidi, ya laru mwale djidji la Mbeni, ngambushironi bahati ndjema hairi, na mpartage video iyo, dje hali konyu partage. Na uomba Mungu, hena mndru isilamu ilo pvane djumwatsi, Mungu amrehemu. Hena mndru djoka, nge lopitali, Mungu ambe unono wa hairi. Ro wana amaro, wana shahangu, walo pvondze wandzo wadjeze ntsi inu, Mwenyezi Mungu nawavukishe, o mahala nikao ndo waliyo. Ngwavukishe, o wadzadze hangu no wanashe wangu no wahu wangu, walo harumwa she isiwa sha Maore sha Komori, ngwawanike miadi mema na fikira ndjema na djitihadi ndjema, watsodo soma no swali no mbaze dua. Ngaridjo wadi, insha Allahu Taala. Apvo hata mpaka ndapvo, ngaridjo honana. Eka Mwenyezi Mungu rafurwa himarihiza, harumwa épisode ya sa tsena, insha Allahu Taala. Tsi nyangu hakika bo mwana Masaidi. Tsi nyangu hakika bo mwana Masaidi. Mkomori, Mkomori. Mkadjishwa ndzao. Mkadjishwa ndzao. Mkomori, ye hwandza zembi, sha ikandza ze ndjema, ye uduwa za haraka, edje mndru mzade mui, mndru mangu dakada paro nifanya ndrongo. Na bada mdo la ngasina maha na maha. Sha leo yamba katsi neri ya leo ndele mbapati, leo yamba katsina mapesa nda ula mulale gauni, la hukumbi, ula tsi mwanadamu, ula tsi hindru. Ula tsi hindru bwana ula, ula kada paro nifanya mba ndrongo. Mzade, mwanadamu Mkomori, itwabiya hukukausa bo Mkomori. Yapvo marahaba mendji, ngaridjo honana, harumwa épisode ya sa tsena, mwana Masaidi Saidi Mbeni, eka rumbiwa, bahati ndjema hanyu ntsi piya. Salama.